hnoi yie mbuo daaih taux naaiv yiem naaiv huaav njang-hlen nyei naaiv, wuov gapv jienv naaiv zoux leiz-baaix. Mbuo taux ziangh hoc, a'hneiv haic ih hnoi, norm hlaax, norm hlaax naaiv bieqc taux wuov Yesu paan nangh nyei, Yesu nangh, gorngv Yesu nangh daaih paan nangh nyei, Yesu nangh daaih nyei zipv oc. Mv baac norm hlaax, zipv norm hlaax nor mv zeiz dongh norm hnoi, mv baac mbuo zoux ziouv deix. A'hneiv haic wuov mbuo maaih gorx-youz yiem camv norm dorngx nyei daaih caux jienv mbuo horc mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv. Da'yietv oix zieqv dangh meih mbuo oc, tov wuov meih mbuo, wuov yiem Visalia wuov deix, wuov San Francisco yie mbuo zieqv dangh meih mbuo oc. Visalia wuov. Meih mbuo daaih a'ciqv deix yie mbuo mv yiem wuov deix biaux. Laengz zingh haic maaih mbuo, yie mbuo aengx maaih wuov, aengx maaih Richmond nyei, mbuo yietc zungv yiem Richmond nyei souv jiez sin nzengc naaic duqv. Richmond nyei oc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo daaih taux yie mbuo horpc norm deix yienc. Jiex mingh aengx maaih haaix dauh ga'nyiec daaih nyei fai? Modesto, Modesto, Dorn Zaih, Dorn Zaih mbuo. Laengz zingh mbuo liuz, a'hneiv haic, norm hnoi nyei za'gengh wuov, mbenc daaih lauh haic, taux fatv jienv daaih naaic haih gamh nziex jienv gorngv nzengc haic zoux maiv hingh nor, mv baac ndorm buatc ndau wuov mienh deic-bung camv gau, buatc ninh mbuo dongh hnyouv dongh eix za'gengh longc hnyouv zoux gong weic Tin-Hungh oc, zoux bun jorm hnyouv haic. Mbuo hnangv jaax za'gengh zoux mv mingh nor, buatc mienh gengh dongh hnyouv dongh qaqv zoux, laengz zingh Ziouv. Yie mbuo ndaangc yie mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix nor daux gaux. Laengz zingh oc, zipv wuov jiu-baang mienh muoz-doic. Ih hnoi buatc camv dauh nyei, haiz buangv hnyouv buangv eix nyei zipv mbuo oc. Mv zuqc guaix gorngv nziaauc hnangv oc. Buatc se jiu-baang haaix zanc yaac heuc ninh mbuo yaac mv guangc yie mbuo. Yie gengh a'hneiv haic mbuo. Youz, naaiv benx, naaiv Wuonh Fei fin-saeng se benx yie, benx youh diex. Ninh yaac la'buqv mienh, naaiv nyei ong-zeiv la'buqv mienh benx nzuonx wuonh, ninh benx nyei ong-diex nyei gorx nyei youz. Yie a'hneiv zipv mbuo oc. A'hneiv zipv yie jiu-baang cengx nauz mbuo, i dauh cengx nauz oc. Yie duqv longc mv deix yiem go daaih. Aengx maaih, yie mbuo bueiv nyei fun, Dorn Zaih benx fun yaac yiem Modesto. Ninh yaac gengh hnamv haic mbuo, yaac hnamv haic Tin-Hungh. Haaix zanc yaac gorngv maaih hnyouv nor, ninh mbuo daaih njoih, daaih caux mbuo gapv doic. Mbuo duqv juangc jienv zoux leiz-baaix se longx haic. Ih hnoi benx Yesu cuotv seix, cuotv Yesu paan nangh nyei zipv. Mbuo yietc zungv aengx da'naaiv wuov hoc ninh nor, mbuo jiez gorn, mbuo oix koi ziangh hoc mbuo zuov gorx mbuo, nor mbuo gengh zingh daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en, meih gengh longx haic bun yie mbuo. Yie mbuo duqv benx Ziouv naamh nyouz, yie mbuo haiz buangv hnyouv buangv eix nyei a'hneiv nyei. Haaix zanc gorngv maaih yie mbuo weic nauz nyeic nyei ceng Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac gapv zunv. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv juangc jienv, aengx daaih taux naaiv porqv daaih yiem naaiv, laengz zingh Ziouv nyei gong-mienh, hmuangx mbenc daaih dungx sou ziex nyungc nyei, ih hnoi mbuo zoux ziangx duqv gapv zunv bieqc nyei taux naaiv daaih, yiem naaiv norm dorngx norm ziangh hoc, bun Ziouv dorh yie mbuo zoux yie nyei nyungc gong, fu-sux Ziouv, bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Laengz zingh oc Ziouv, laengz zingh daaih mienh yietc zungv maaih horpc fiem dongh eix, nqoi eix nyei daaih taux naaiv duqv juangc jienv. A'hneiv yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv cingx douc dauh dauh beiv jienv waac baengh orn nyei, yiem naaiv zoux leiz-baaix ceng meih. Laengz zingh koi ziouc bun Ziouv dorh daux gaux bun Ziouv yie mbuo. Aamen. Dauh diuh nzung baaux lorqc jaax-faam oc. Ziouv Yesu zuqc daaux zouv bun, liuz buo hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi Ziouv nangh daaih. Mingh baeqv haic, mbuo njoux Ziouv Yesu ganh laengz diev mun diev kouv weic mbuo, zuqc mienh borqv, zuqc mienh ndorm hoic. Mingh wuov diuh 59 A. Mv diuh nzung zaangc gorngv wuov, gaanv daaih, gaanv daaih dongh zuov, gaanv daaih lorz Ziouv Yesu. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu daic mingh yaac nangh daaih njoux mbuo oc, bun mbuo duqv njoux. Se gorngv mbuo duqv njoux, mbuo zuqc gaanv daaih lorz Ziouv Yesu. Siang deix nyei meih mbuo, yie mbuo mv duqv dorh jiex yie wuov leiz-baaix lorqc. Mv baac naaiv loz-nzung lorqc, mbuo loz-nzung jiex mbuo haiz nyei deix. Yietc zeiz taux daaih buangh buoz norm hnoi, Fin-saeng daaih gorngv.